Hey guys, this is Tseem Nco YouTube. Welcome to my YouTube, and this is how people talk when they sell stuff. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia txog cov tsheb uas me nyuam nyiam nyiam heev. Lub no hu ua Lightning McQueen, lawv nyiam nyiam heev li. Lub no mas thaj tsam li yog 5 6 duas na, qhia nej paub na. Tom ntej no yog ib lub tsheb uas nws muaj ib lub control nrog na. Nws thaj tsam lub no mas yog 15 16 duas na. Kuv qhia tias nej tsav li cas no. Koj tau nyem lub no ces koj tau tig no ces nws mus lawm na. Ces nws mus li no na, qhia rau nej na, nws rov qab los li no. Os, nws muaj lub qhov muag ntsia ntsia thiab. Qhov no mas zoo tshaj plaws no, cov me nyuam nyiam tshaj plaws li na, qhia nej paub na. Yog nej nyiam no ces mus yuav tau kawg. Os yos.